Ikaw, color the jellyfish. Tapos, draw mo yung tentacles. Very good. Draw the ilong. Anak lang. Ilong. It's not boring. What number is that? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Very good. Tapos, i-color na ilang mga head. Any color you like. Para colorful ilahang head. Inside. Ay, nampal. Sige, ayun sa pag-hold imohang color. Dili ka maglisod. Put your hand here. Tanan. Dili here, tanan. First, Uh-uh. your nose. Fake pineapple. Fake pineapple. Oh my God. Agad na ko yellow. Yes. Wow, dami naman yung color eh. Adi nag-guys ang yellow. Ang sa color na po. The color yellow nga cup. Cup. Ayaw na pag-drawing og kuan. Nag-draw magag jelly. Color the cup, color everything ba? Everything. Opo. Ana. Opo, kay magdikit man taon niya og jelly. Na. Sabi na ko Practice ka ng color, na dili maglampas, tapos asa ang eye space. Sit eyes be. Push the cup. Dan ako si yellow. Next, what is the next glass? Red. Watermelon ata na binuang. Tama agad ka. Bitaw. Ay, dili man. Ay, lang. What color is that? Red. Wow. Next, sabi kay Kuan, 5 and Kuya. Wah. I know you're the one calling. Pagtanaw sa imong gi-color. Hala, mami. Mami, dali. Lord! Heart. How dagi ka be? Mama, heart. Ano, himo anak ko. Mami, kabalo ka. Mamangki ka or gorilla? Paksor. Ay, tayo ko monkey or gorilla. Tayo ko monkey or gorilla. Ay, tayo ko monkey or gorilla. Monkey ka or gorilla? Pogi. Tama.
I-forward na. Ay, lamok. La. Kada dapat ko alam mo kalo na ko da. Tama. Agig na ko. Sound on bed. And all done. Okay, wait lang. Wait lang. Di ba? How'd na ka, no? Dito, ayaw pag-stay sa isa ka place. Dito ka na po sa Pikas. Abi na ko kun himo jelly. Idikit man nato itong jelly. Dikit. Abi na ko ingon ni mo butang ni jelly. Ni jelly and 5 jelly and 12 jelly and 6 jelly. Very good. Tapos, And all done. where's the jelly? Get the jelly in the shell. Sa jelly. Jelly. Jelly, mommy. So how many jelly in the yellow one? 3. 1, 2, 3. Very good. In the red, 5. 1, 2, 3, 4, 5. nice. Tingnan ko di kulong ng jelly. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Opo, kasa. Kasa lang ni. Perfect. Perfect. Wow, Isa. good job. Now it's time for us to dikit. The key. The key. The key. So Ikaw dikit din. Pwede rin ha. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dikit.
One, two, three, four, Hindi isa. five. Meron ba ba? 2. Okay, one, Oh my God. two. 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Nasa dito yun. Eh. Ibalik. Ibalik ko. Okay. 4. Ang tawin ko. 5. Ah, tama ba? 4. 5. Ay, 5. 6. Idikit lang. Okay, mawash siya mo. Mawash siya mo ng water. Idikit. Good job. Picture nito ka. Ipapakita din kay mami. Isa ka. Isa ka. Masyado pa kay dada. Siya. Kaya na. Practice ko. Practice. So, practice na ko. Line lagi. Ay, practice. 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 Line. Oh, sorry. Slowly lang, slowly. Very good. Oh, diba? Slowly lang. Tapos tanawag yun. Tanawag yun ang ginagawa. Very Asa ko good. na ka sa jelly. Hmm? Jelly. Asa jelly. Ano ka sa jelly? Ay, Pero, oh. jelly di na. Dala. Ano? Ugat niyo? Dato ka nang dyan. Ito na. Nalagtas mo din. I need to cut the nails. Hmm? Kaya ni mo ning? Ano, i-cut lang niyo niyo. Ano? Ano niyo yung nails tapos cut. Hmm. Sige daw. Try. Very good. Itaas ah. Very good. Other one. Hindi lang. Uy, kayo mga fingers ha. Cut. Oops.
Sige, tara nga. Tara nga gunit ang scissor. Tara nga gunit ang scissor. Very good. Okay. Slowly lang. There you go. There's a spot. Sige, other one. Dito, pwede dito. Saro nga ang scissor gugunit. Ano, dapat pugot. Iana imong hands. Iana imong finger, oh. Iana imong finger. Kakabalo mag-use of scissor mo na. Hindi ka mag-practice of scissor. Sige. Iana, oh. Oh, look, oh. Oh, makas man lagi na ako. Dapat hugot. Sige. Try again. Ayos sit ba? Ayos sa sit. Sige, ganito maayo ang scissor. Walay kusog. Tatong nagunit. Di man yung ginagawa yung tagtara. So, mag-scissor na baya mo sa inyong school. Kakabalo mag-scissor. Ayaw, iana. Iana, oh. Iana lagi. I-hold ang scissor. I-hold. I-hold ba? Wala ka nag-hold sa scissor. Oh, look at your finger sa scissor. Oh, ana. Sige. I-hold sa ang scissor. Ana ba? Iana, oh. Iana imong finger ba? Iana, oh. Ana. Oh, sige. Sige, one more pa. Ang kani, wala ni nag-hold. Imong thumb, wala nag-hold. Oops, my own fingers. Oops. Oh, almost na. Oops, nakat man lagi ni mo tong first. Karon wala. Ayaw biraha, ayaw. You need to cut. Next time na lang. Next time na lang. Okay. Oh. Ano mag-cry ka? Wala, basta dili na niya ma-achieve iyang kuan, ana na siya. Dili ka mag-cry sa school, mag-cry ka permente. Ha, pag dili ka maka-make sa imong buhaton, mag-cry dai ka. Ha. Pag dili nimo ma-make, mag-cry dai ka dayon. Same sa ubang bata dito, magsige cry. Wala mo ko ng angry gani. Slowly lang din. Ana na lang gani ko next time. Dili man gani na ako undan na ipabuhat sa imuha karon. Diba, nagtan ako na next time. It's okay. Wala mo nag-pressure sa imuha. Slowly lang din magka. Wala mo kagiunsa. Wala mo kagiunsa. Bitch, kaya mag-anak. Hindi mo kaya. Hindi mo kaya. Mami, I cannot do it. Next time na po. Di ba nag-tell ako na next time? Wala man ka nag-cry. Wala man ka nag-cry. Ha? Pwede hindi mo makat. Mao gani need ka mag-practice kay para makabalo ka unsa imong mga things na dili ka kabalo, dapat mo imong i-practice. Okay, mag-cut pa dito sa school, dili ka kabalo mag-cut. Tomorrow nag-practice na po ta tomorrow sa scissor ha. Hantod sa makabalo ka, okay? Hantod sa mahawd ka ha. Wala dito tong scissor na black diyan kay Papa daw sa taas. Maabot na yung taas sa toothpaste. Awa daw na ang scissor. Wala. Tanaw na lang kanina day-day. Galit na kaghilak. Okay lang man. O gani na-practice ka ni Mami. Parang kita ni Mami. Kung sa imong mga things na dili ka kabalo. Kung tayo ka ni, how'd na ka sa lines, how'd na ka mag-count,
Tapos dili ka how mag-use of scissor. So mao atong i-practice every day hatod sa mahawd ka. Diba? Diba? Hatod sa mahawd ka. Wow! You put it here. Okay. Get. Okay, slowly. Which one? Which one is not yet? I-teach ang hair ko. It's okay, you can do it. You're cutting the wrong side. Careful sa imong fingers. Ha? Wait lang. It's okay. Sige, okay na, sige. Ganyan. Okay, basta ganyan na siya. Ma-figure out niya ang saon. How'd ba naman, baby? Pasensya ray wala. How'd na siya? Pasensya ray wala. Hold the blue paper lang ga. Hold it. Move to other fingers na lang, be. Other fingers na lang. Bebe. Ano. Para ma-hold mo ang fingers. Ayan. Ayaw! Nawala no. Tama na to. Ganahan siya magwala, babe. Pasagdan na siya, gina. Pasagdan ako, gina siya, babe. Kung asa na siya, comfortable. Pasagdan lang na siya. Ano man ang taught dara sa learning, kung asa siya, oh. Isod na nung siya. Sige. Ayaw, ituyok-tuyok ang... Imo ang scissors. Dili, babe. Ang kanimang good siya na learning, babe. Ingana, gyud dapat ihang forma. Tapos siya magmaniobra og asa siya. Ayaw, bungkaga ang hands. Mali man na, B. Imuha naman ang finger. Iyahan na ng finger imong gikat. Here's the nails, oh. Cut the nails. Sige. Mommy will hold for you. See? Easy. Good job. Next finger. Hold. Hold it. Oh, easy. See? You can do it. Look at your fingers, huh? Oh, yeah. Almost. Very good. Motor skill ba yaw concentration ang ma-focus ani niya? Careful yung fingers. Good job. You're almost done. We only have 2 fingers left na lang. 2. Finger, di na gyud nails. Fingers na gyud. Oops. Yes, that's correct. Very good. You got it. See? Oh, there's one pa. Nag-hide man good siya na. Oh, look at your finger. Watch out. Slowly. Slowly but surely. Oh! Good job. Next is, let's cut hair na. Here, using paper, okay? Go, go, go. You need to hold the hair para makat mo siya. Ay, oh. Ano, oh. Ayaw ka ni. Kaya makat mo na apil iyahang face. Ang hair lang imong ikat. Ang yellow lang imong ikat. Ang yellow lang ha. Mapili mo ang white. Careful. Tama. Bungka. Oh! Ba? Mali. Look. Tawa.
Tanawa. You need to hold the yellow. Okay, very good. Go. I-up unta ni mo ang yellow B. Pwede ka mang gusto. Very good. Take it off. I-up ang yellow. Pwede ka mang gusto. I-up. Na. Very good. Diba? Mas easy. Very good. Gamay lang mo. Hand lang mo. Ikaw. Ay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. You're doing great. Good job. Slowly. Slowly, ha? Yes. Pwede mag-gawin si Kuya mag-night. Ha? Mayroon na mag-gawin si Kuya mag-night. Okay, oras ang klase na. Let's go. Ay, sige ko ang basta hold kag scissor B. Ay, sige glangas. Hold the hair. I-up. Na. Gusto ko alam mo ahead. Gusto ko alam mo ahead. Magkapot ka. Magkapot ka. Kami. Ano mo ahead. Pagkubit na ko, ikaw ano. Ikaw yung gupit sa pang hair. Papa, kubit na ko. Sa pikas na lang na hand. Tapos sa pikas hand ang mag-hold sa paper. Hold sa ang paper up. Na, pwede ka maglisod. Go. It's okay, not sa line. Okay na, dili kayo sa line. Very good. Almost na, 5 na lang. Hold, cut it. Hold and then cut. Very good. Good job. Oops, slowly with the scissors langga. Slowly, slowly. Hold and cut. Very good. Hold and up. Very good. Good job. Very good. Oops. Slowly with the scissors. Itchy? Okay, slowly ha. Put the scissors down ha next time. Wala, hindi ako mag-hold sa paper. Ikaw na mag-hold. Tapos last 2 na lang na. Very good. Oh, last one. Done. Sige na, be. Show the face sa girl, be.
Put down the scissor first. Put down. Like that. Mama, oh. No. I like his hair. I like her hair. Is she a girl or boy? Okay. Siya. Napa si Dad. Mami. Awa. What shape is this? Rectangle. Louder. Dito ka marinig. Rectangle. Next. Square. Very good. Next. Circle. Very good. Next. What's that? Triangle. Very good. Unsay color sa rectangle? Green. Ang square? Brown. Ang circle? Black. Very good. Triangle, sa color? Purple. Oh, very good. I-trace na niya, i-trace. Sa color sa rectangle, i-trace. Ano sa gunit, duot ta ha. Duot, para makita. Duot ta. Oh, very good. Next, the color sa square. The color. Brown. Duot ta ha, para makita. Next. Ano ang black? Ito ah. Tara oh. Taro nga ha. Ota.